Nénten kerasa sampun rauh riki ring acara. Nah, walu nanti bilang, Beli. Nah. Beli. Wah. Beli. Deleng, deleng, mana kenal kasih. Ai, nggih, wénten napi pundi peti? Nggih. Tulis, Ci. Ada bunga mitir. Nggih. Ada bunga mitir. Benar, Beli, ada bunga. Tulis, Ci, anu, kening apa, baru ada kenang kasih. Beli, ada api benur, Beli, unduk. Apa, apa? Nah. Apa, Dut? Iya, iya, teki tansah sisian sira. Nah, terus sing ada lén sisian nih, walu nanti ngilah, Beli. Coba mesuang ané madan kawisésan. Walu nanti. Eh, walu nanti. Menawa kita tanpa waraga siapa datang ke negara terus? Mirip naé tusing nawang, nyén ané teka jani kumah nyainé. Iya, iya, teki sira rakryan Patih Taskara Mangkuna. Ah, né sing ada lén Maha Patih Taskara Mangkuna. Mangké dateng kéné Bébék Raya Amarajaya, Mas. Nah, sing ada lén pendekar wakéné mai kumah nyainé, mula lakar matiang kakudan nyainé. Apa yang bertanya makana? Nah, apa ané makada? Man kéngkén keneh nyainé jani. Apa ané makada? Gusti Patih bani lakar matiang kakudan nyainé. Oh, apa agung dosa kurang patih ada kita memati-mati wong tanah. Mapan kalintang gedé dosa nyainé ngematiang wong né tanpa dosa. Nah, Beli. Loh, enak mangké bicara kena kawisayata. Ané jani suba pesuang apa madan kesaktian nyainé. Mau nanti apa kita mangké? Nah, dadi apa, Nyai? Yan tan pecah kita mangké nirdola sira Taskara Mangkuna mawali kanang jagat Kediri. Yén sing apa madan padem mati Gusti Patih, bocol. Apa madan teka mai? Yan tan lempak bahu kiwa tengen. Nah, nah, sing cek rungrung. Yén sing apa madan lima kawan repot itu. Kat iman Gusti Patih. Nirdola. Ah. Bocol. Nirdola sira Taskara Mangkuna. Asal tulang mangap baru. Bocol Gusti Patih pinaka belulang mangap riki ring Erlangga Negara. Hei, sapisanan apa ento kéné merangké, sisian to kéné merangké. Ané jani sekolah ketogang sisian-sisiannya aja main. Ketogang suba dini. Né Patih Maling Magena lu, tusing lakar magiring. Ora. Inggih, inggih, Gusti Patih. Wong sing kéné sing itu. Inggih, patut. Oh, matakane anak saluar. Ayo, ayo, ayo. Iya. Lihat saja panjenengan Gusti Patih, Beli. Nah. Ada sebuah. Ngumpul lengis cewek kabeh. Ampun, pastikan nika Gusti Patih. Mantan lengis colek mantan nika. Tawang kiatan pajangan terakhir. Ini pajangan puri sekarang jodoh lu kangen. Pajangan puri sekarang. Uling petang telun gelanyang ya. Uling telun Gusti Patih nyangé. Ulian sing ada ngalih. Ulian sing ada ngalih nih. Iya, iya, nek mau ngaran. Ih, inggih, kaya wénten kios, pusaka Palungguh Putih sané mapara mapesengan Ki Tadah Bah. Tadah Bah. Yang pun unik. Aduh, ini ngaran apa? Nah, oh, Tadah Bah. Wah, ini ngaran apa? Nggih, wantah ketik sané mapara Ki Tadah. Tawang, dia ngaran. Nggih. Iya, mah barat. Nggih. Ki Ama Barak. Pantes kok ketelun cang kudut. Oh, walu nata kecil. Eh, nyai walu nata. Loh, enak banget. Belang ngemit kepatihan. Ané jani luung nyan apa madan? Ngemit ngomong apa madan? Jiwa peroman. Nggih, patut Gusti Patih. Sing luungan jani nyai lakar. Anu luungan pecah, Jemang. Nggih. Sing luungan bakal pecah, nyai jani. Terus Gusti Patih, sampunang tunas siaga, duaning masa Palungguh Gusti. Ya. Iwalu nate bila beli. Selamat wani urung anjing di kandang. Wéh, nyén bani mai ka umah manirané? Nyén, nyén adan cainé? Orang kén manira. Yén adan ida pinarkat ira walu natu. Ah, yén sing beli ban waké narka. Oh. Mau tulang mangan di karang Kediri jari maju kan tuh. Ban ya sing beli ban waké narka. Miripné tulang mangapé ditu di Kediri Raja teka mai. Wah, menawa terus itu. Ari sampun pacak di kandang kasih, harus yang anggap Kediri Raja. Mirip supa sakti, mirip supa pepek siwa tuaran cainé, bani mandung iwalu nating. Dah. Anjir, itu baru mandung. Mari kanang Wisnu anjir waktu itu. Bang bani cai apa madan mandung iwalu nating ira. Di sedek. Ari tadi kalau di kanang latri. Di sedek waké sira. Walu nate puja. Eh, nyai, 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 walu nate. Oh, apa, apa, jahat. Apa, apa, apa né orang nyai? Oh, punil mitanian sira lah. Askara dateng kéné bani ngepet kepacian. Apa nyai nawang, apa ada kawanan? Kalau bukan ada Gusti Patih, bani teka mai ke jagat nyai né. Oh, apa kita taruh bilang? Nah, mirip apa nyai ke nyai sing inget? Ija lan sisiana prasama ngawelok pada batal kanan jagat. Nah, nyai ketekanan para sisian nyai né ngaé uwuh di jagaté. Yén sing sakti, yén sing pepek sing waduanan sira tas kana uno. Indon, sing kata kemai sira. Nah, yén sing kalintang wawi sesek adi rasung. Nah. Beban wakéné sing bani waké lakar kemai. Wah, karo mutung-mutung. Wéh. Apa, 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 apa? Cai pati maling maguna, apa, apa orang cai? Itu, omong catatan wong lu, kita nak bilang gitu. Tuh. Nanging, singsal juga di tangan Prabu Kediri Raja. Dadi wanya wangsul akeh kira anak dia rada maju. Dong kéngkén, seken bani apa madan praratuné ditu, bani ngwaliang wangsul dia Ratu Mengali. Iya, itu kalane si Lolo dia. Dadi dia mantong kéné. Inggih. Ento apa ané madan? Ané jani ada ané madan binte. Iya. Serasa gedé kelani ngamunye ni walu nata. Inggih, saya waktu Gusti. Dong kéngkén, Cuk. Maka dong kéngkén, nyén adan panakné waliang mai kéto. Iya. Lo apa kita tanah masih? Lo apa kita tanah ingat? Dong apa ké nyai tusing masuk, apa ké nyai tusing ingat? Apan méméné bisa ngléak nglarakan kandang aneluh ané sinaranjana, apa buin panakné? Nah, saya waktu-waktu kalau Gusti yén méméné ngléak, nah, panakné. Kemudian buin panak léak. Hah? Mengingin. Ya. Terus kalau ngomong gitu. Woi. Inggih. Ida ngucap nglarakan di kandang Darma Widi, boleh. Wah, Nyai. Kita datang ngurun di kandang jagat. Ayo, ida mobil itu. Oh, mirip cai sing nawang di guminé ada ané madan Rwa Bhinéda. Darma Sadu lawan Darma Widi. Nah, Darma Sadu tekéning Darma Widi. Nanging menawa anu déwan yuk. Sakéwala ada ané madan déwané pang I Déwa nawang. Anak ibu pada. Yén bakal makejang sastra agama pesu. Mabener kaya-kaya yang satu raja. Anu kasinengguh Darma Sadu, anu kasinengguh Darma Widi. Yang bener saja buku ané orang nyai. Mapan di jagaté. Saja ada ané madan Darma Sadu, ada ané madan Darma Widi. Purusa Pradana, Akasa Pertiwi. Luh ketekaning wani, langit ketekaning tanah. Nah, bener kaya-kaya satu. Yes, saya. Ya, walau jadi jadi. Yén to ning ai guminé seimbang. Nah. Yén waké cara nyai nglarang ané madan aneluh ané sinaranjana mamati-mati wong tanpa dosa. Sisianyi, pertajanannya itu di raja-raja mati makin dikit. Hah? Yai. Iya, mangkéné natan turun. Ayo kita ngawat puja semangkada. Mangkéné kita mau yupi mau situ. Sambil makan dengan kepala. Asal mau kalau pasti ayo kita kue ngucap. Ané jani yén saja sakti cai. Bedengan. Kata kamoken nih, walau nanti kita pitonin. Ya, lah, sama. Kita rebus. Kita muri. Amat jangan bisa jatuh. Bapak ni ayo teki sira tas kalau mau nunggu sepuluh lawan sira. Siapa sih sama sira? Nah, saya wakil pakai papan tunggu syukur Gusti sampun uning. Bapak sira walau nata minta siang mari wantane kanang kayangan dalem. Nah, patut. Lawan sira Sang Hyang Durga Berawi. Nah. Ewala dahateng bopak kita menanti léak nista kakui. Dong saja nyai wala tepukan oleh saya bocor tadi liak. Walau kali nah. Nyai dadi liak. Nistaning nista kita menanti léak. Dan manut wala nugraha kelawan laksanan tu. Nah. Karena sama kala saja tu. Merasa kejamati. Burung putih-putih. Nang tanggoyong. Alon-alon putih-putih. Ya. Tas sekarang dulu. Woi. Iya, kan, kena ulah tuh. Ya, iya, bukan, tapi ayo. Iya, nyuki, udah nyuki tuh. Mikir, udah, udah, udah. Iya, lu malu, nata, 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 nata. Nah, sekarang dulu. Kéné ulah to. Pantian sira ati ngira. Wong langsung tunggal raja sana. Panjang panjang raja. Tadi kita kepang kami lagi. Diredut kita ngalah, tapi kan apa? Lantar turun anak kaki. Ini kita wiluk. Jadi dari praktek di sana turun lagi. Ngawur. Ira walu nata nata mutus. Rikana kocet atu. Waduh, mara tampakin waktu tau. Malu kali. Itu kata juga berjalan kenapa? Yang bisa ngintip dulu. Amet beli sajakan batak yang tahu, tahu, tahu. Ira walu nata nata mutus. Dasar dulu. Oh, iya, mungkin lah tuh. Nang gua ikan tuh, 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 aduh. Itu apa tuh, ngomong, ngomong. Oh, bisa kira tuh. Oke. Wah, ikan terus temukan. Ada apa kasih lawan ibu berdua? Dadi ada Gusti Rahmat. Mau dari kapitan dulu. Melesat mari kana ada itu. Mana ada geni justru, Pak. Makanya kuat. Sira walu.